Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 26 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar information loiyóre. Hás gorí Arkanot soledde Mondu, Butidong, Ratidong, iínor hálotor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Bangladecór mazé ze hórtal gún soler, iínor babote yó baçí gorí onorár muúntun hotá hoiyúm. Giyé de hailla onoráre hoilam, Dhaktor Yunusoré 24 gónthar bútore dec sári zaite hoiyé, híanor babote hoddúr óiye ar hoddúr nóiye yían onorár muúntu zanai diyúm. Ar fore zaiyóre uggúa murubbi sáfor hotá yó fúnaiyúm. Tóile age cúru gorí félai Arkanor hálotor babote. Añárar Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagiye zulúm gorédde aijja bicí bosór lóti ór. Añárar Ruáingga zenne demak ola, matá ola, elómdar accíl, iín beggín fúrai félaiyé, ar kessú zenne dáigi fare foicá ola accíl, iín beggún dáiye goi. Hás gorí ehón onoráre Butidong townor babote hotá hoitó sailé, ó mor Ruáingga zati ókkol, añára cánti bafe dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé tákidde, añára bát kaidde hín ki hána ór? Añára kiyólla aziya dhoóñr dhoóñr decór mazé aiyóre duk fari, yían onorá ehón buzí faribá. Añára Malaysiar mazé táki, añára háñtaridde añára tuangor decór mazé, dhoóñr decór mazé así, añára kúcit noó. Añára cánti goríre ratta gúmot zai nofarir. Zendilla soó Saudi Arobor mazé manúic dóri dóri thalai féler. Saák gorí golai féler, Ruáingga ódde Bangladec, ze decót óibo, eçé Ruáingga de hátta hátta marar fán gorér. Malaysiar mazé héndilla. Ar Indonesiar mazé soó, Thailandor mazé soó, Indiar mazé soó. Añára kiyólla duk faidde hoó faro no báiyain? Añárar mozulum zennín Arkanor bútore, añárar namolla bóli tará Arkanor bútore duk fai duk fai táigiyé goi. E tarár uzu añára nobáfonor zoriya aziya añára endilla gorí duk faidde. Tuangor decór mazé, dhoóñr dhoóñr decór mazé aái baade yó. Ze tará sóiyi añár Ruáingga zati koum ibálla bóli hoiyóre báfer, e tará zibonor mazé duk nofár. Híte ze decót óibo ók na, hétare zete somman gorí. Añára onorá kiyólla duk far hían nizoré nize báfil lotá bade, añára añár nizor koumolla kessú nobáfir. Hétalla. Yala Butidong townor mazé zennín fara ókkol accíl, iín de 30 cánor uore farattún manúic ókkol tulí de félaiyé, iínor mazé Samma Murung, Mog, iín de lizaiyóre tarár gór ókkol diyé. Dhoóñr dhoóñr dui tala gór ókkol accíl, iín oddón manúic saák gorí niyalai de félai, Samma Murung ókkol lizaiyóre golaiyé. Ók, yala ar kessú kessú farar mazé Ruáingga ókkol asé de, iínoré yó tulí de féler. Mani Butidong town guñçar mazé nizor góror mazé nize, nizor bíçar mazé nize hénkoi honó uggúa manúic oddón táki nofaribóu hoiyóre elan gorí diyé Mog bagir torfóttun. Butidongor mazé táki faribá noiyan ammotto gór bañdiyóre, zendilla bilor mazé, dhefar mazé tará zaga ókkol 20 horáttu 25 hora. Fañs zonor hémikka femilir mazé asé de híinoré 20 horá de zaga. Ar híyar uore 11 zon za foijjonto 25 hora der. Tará zaga ókkol bilor mazé borat gorí gorí der. Iínor mazé zai Ruáingga ókkolottu gór ókkol bañdí táa forer. Ar gas gusóla kina foredde híin ódode Mog bagittú kina forer, bañc lagók, gas lagók, zaá lagók, tá Mog bagittú kina forer. Kini folla thiañ hoçé faibó? Toi yala e Ruáingga ókkol ki gorér? Terfal loiyóre bañcá bañdí honór dhoilla, e futti gasór zoon loiyóre berá di, honór dhoilla gorí héndilla gorí táker. Añárattú hítaralla báfa sinta gorá foredde hon taráttu yían soóla. Añára ze báiyainúne social mediar mazé aiyóre fura koumoré añára kessú Arkanor hálotor babote, Ruáinggar babote hotá zanai di. Iín añára fura Ruáinggar muúntu hoóide kiyólla hoilé, zennín añára Ruáingar bútore elómdar báiyain ókkol asé, Etará zodi ke añárar zubanottú kessú hotá fúner héen hoilé duniyaré zanai faribó ar social media mazé lekaleki gorí faribó. Hotá koumolla báfi sai faribó héen hoi añára din bodin, fottí din, fottí din, fottí din onorár muúntu aiyéri Arkanor hálotor babote, Ruáingar hálotor babote onorár muúntu tuli dóri di. Tóile añárar elómdar báiyain hoçé giyé goi. Yar age hoilam, Aikkafor mazé IDP kemp fura de félai de, híyan tuloti ki gorí faijje? Inisiyar giyé, bát diyé, soil diyé, gór hone dibo? Gór zennín Mog bagi zai fura de félaiye, iín hone dibo, yián báfi saiyó né bazi ókkol. Ó mor Ruáingar zati ókkol, añárar Ruáingar bútore ki elómdar nái de? Elómdar nái héen hoilé añára dec no faiyúm. Duniyar mazé cúde larái gorí yó dec loi no fare, politik kéla foré. Añára hoóde ki larái gorí dec loibo héen hoódde, berkúl no óibo, endilla ói no fare. Larái yó larái gorá foribó, politik ó táka foribó, duniyattú zanai fara foribó. Ruáinga hoóde uggúa zati, hítara larái gorédde kiyólla yián duniyaré zanoiya táka foribó, ya hítara maribó. Añára zeéne freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé asé, etará maribó. Mog bagi ókkole, military ókkole zanaite tará hóram manúic ói zanabó. Yián befúnibo de, zeéne añárar elómdar asé, etará zodi ki tará sóiyi añárar right olla ham gorédde, héen hoi zodi ki duniyaré no zanaile, ítara hóraf manúic ói zaibói goi. Tóile yiánolla añárattú bicí dorhar, elómdar báiyain ókkolottún seton ói zagói foribó. Añárattú zodi ki toratorittú toratori hom thaimor bútore dec azad gorí decór mazé za foredde óile fúkkula hál mili añárar elómdar báiyaindóre bor. Añárattún ehón larái gorí asé, házar házar, házar házar asé. Onorá hóbor battire loilé Arkanor, zennín Arkanor bútore añárar Ruáinga maa boin baf báiyain asé, taráttu hóbor loilé tuáñra zani faribá. Arkanor mazé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army hodún asé de yián fiyañrar dóli. Añára onorá social media mazé gák guwár buli, ar bidecóttu asé de híin tarár gail der buli. Bangladecór mazé añárar juan báiyain asé de híin no zar héen tarár niki? No. Bangladecóttun din bodin, din bodin cót cót házar házar zar, alhamdulillah. Añára hoót así, zo báiyain ettefak ó hoót así, no zar, no zar héen no tháijjo. Alhamdulillah, bicí kúci laiggé. Añárar báiyain héndilla toiyari loiyéri, házaro báiyain héndilla farai, Mog bagi loiyéri larái gorédde héndilla asé. Tóile mor Ruáinga zati ókkol, dua goríba, fura Ruáinga zatiye, añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army lla, Allaye taráre ze honó jongor mazé, ze honó larair mazé zita douk héen hoi. Baade yó elómdar báiyain ókkolóre, añárar mackor ókkolóre, añárar elómdar báiyain ókkolóre añára bicí gorí request gorí hoiyúm de, onorá social mediar maiddóme fura duniyaré zano, añárar freedom fighter zennó asé, hénno nizor hókolla tíaiyé de, ar taráre añára beggúne bol diyum buli añára acá gorír. Acá gorír de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre Bangladecór hálotor babote kessú hotá hoói. Bangladecór mazé zennó horotal solér aijja 5-6 din fán, ibá horotal solédde Awami Ligor zennó raza asé Cek Hasina, hé uggúare decór mazé golábolla hoiyéri tará horotal gorér. Yiánor mazé eddúr noóito zennó Dhaktor Yunus asé, Dhaktor Yunuse decóre guñça félai dibálla, dec guñça báñgi félaibolla zetór mazé surot goijjé, fura Bangladecót ókkole buzí faijjé. Dhaktor Yunusoré hókumotor mazé aró 2-1 bosór rakíle, 1 bosór rakíle, decóre sáf gorí, cíñça-cíñça gorí di, báñgi di zaibói, zaáñr taá beéngor mazé loi faijjé, taá loi cúndor gorí Amerika zagún zaibói de yián buzí faijjé hísabe horotal ibá goijjé. Tóile ibár mazé giyó de háilla Dhaktor Yunusoré 24 gónta baade, 24 góntar bútore decóttu zate goi hoiyé, noóile ham gosá dibálla bolla hoiyé, endilla kessú hóbor uçí accíl. Yiánoré siyasi ókkole báfiyóre tarár bisaror mazé hoitó saádde noó, zettór mazé taré añára toitta petition banaiyí, taré héndilla beizzoti gorí niyala donnán behétor noóibo. Añára hom thaimor bútore zedún dol ókkol asé, iíne beggún mile zuliyóre añára bútthua gorí, ze fa tará tor mazé hammán gosá diyé héen hoiyóre tarár hotágan céc gorí diyé. Tóile onora fura Rohingya zati ar Bangladec ta báinde yó dua goríba. Toratori tú toratori ekkán dec báñgasura mikká óile, yiánor uzu fottí ekkán dece, hóraf dec ókkole nozor di táke, onora toratori tú toratori eggúa gom manúic saiyóre hókumot bogra diba bóli añára acá gorír. Acá gorír de onora hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón onoráre eggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum hoiyé de, onora yián nan ekkána gorí fúniso. Añárar murubbi sáf hoiyé fura Rohingya zatir muúntun hámic kom hotá hoó de héndilla eggúa murubbi. Toi barik barik hotá hoiyé, onora ekkána gorí fúniso. Añí rekód tán fúnaiyóre firi firi céc gorí diyum, onorattú thaim tákile hóbor gán fúniso. ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ó mor báiyain ókkol, mor Rohingya báiyain ókkol, onorar beci beci cúkuriya. Zedún imandar báiyain ókkol, mumin báiyain ókkol asó, onoráre kétab gorí óre hoiddé, zetará buzóiya asó, onorá obuz maincóre buzáibolla kucíc goró. Kiyá din hári felaiyé, din giyé goi. Sobse foila Allah tabaraka wa taala duniya yián kiyólla banaiyé dé? Allaye duniya yián kiyólla banaiyé dé? Yián emtahán goríbolla mumin ókkolore. Kafer mucrikor hotá no hoó. Yián kiyólla banaiyé dé? Emtahán goríbolla. Emtahánor mazé Allaye gorib banaiyé emtahán goríbo, tuangor banaiyé emtahán goríbo, elóm diyé emtahán goríbo, demak diyé emtahán goríbo, fol banaiyóre emtahán goríbo, bout kisimor emtahán ókkol asé. Fuain suain no diyóre emtahán goríbo, toi bout dhíla emtahán ókkol asé. Emtahán yián tui zodi fas ói faros dóile, tuñí kamiyab. Tuñí mumin muttaki boni faribá. Jonnot hoó de yián eriya kela no. Ende hé jonnot tuan yián hono, zeén jonnot no yián. Yián zati beci beci emtahán ókkol asé. Emtahán bekkúnottú fas ówa foribo. Te añára zibá niki Allaye añáráre kanun boi diyé, zibá niki Kalamullah Córif, ibár bútore beggún hoói di felaiyé. Duniyar hotá yó hoiyé, hé? Asmanor hotá yó hoiyé, zominor hotá yó hoiyé, meçir bútore hotá yó hoiyé, fanir bútore hotá yó hoiyé. Yiánor uore añára iínor uore derasa kiyá no goillám, iín añára talac kiyá no goillám? Iín hóbor no fúni na kiyólla? Gumrair duara. Tóile mor báiyain, Allah tabaraka wa taala mumin ókkolore emtahán goré de. Emtahán tui zodi fas ói faros dóile, tui emarjensi jonnotot zai faribá. Héçe bútore emarjensi jonnotot zaite tokka tokka banaiyé Allaye. Allaye tokka tokka banaiyé. Ze manúic zone emarjensi Allar muhábbote emarjensi jonnotot zaite sai tákile sára, híbattún cóhid ówa foribó. Janore feri gorí diya foribó. Zodi faijje de óile, íba emarjensi jonnotot. Íba mout nái, mout sára. Tóile mor báiyain, en ekkán sis. Yián ma beci beci emtahán ókkol asé. Yiánottú fas óibolla kucíc goró beggúne. Naformanir bacdar, koumottún naformanir bacdar, bac íba félai do. Duhar bacdar, ín félai do. Kufirir bacdar, ín félai do. Incáallah, summa incáallah, zodi ín zodi torika félai do dóile, incáallah, hámaká ki tuñí decór malek ói faribá, decór mazé hókumot gorí faribá, tuáñrar dec tuáñra sóli, tuáñrattú sola foribó. Ar de asé baár mullukor mazé gulam banano foribó. Añárar yián cúnar Arkan, Arkanistán yián. Ó mor báiyain, golloti no táikko, gulamir sifot aigiyé, añáre 75 bosór foijjonto gulamir training dedde. Gulamir training dedde, kiyán fas ói giyé goi, gulamir mazé fas ói giyé goi. Gulamittú azadir uore aibálla kucíc goró. Guruf bátor mazé besa kina awaz ókkol bicí faa za. Ín torika félai diyó. Gairot goró. Duniyair mazé onora sókare só. Suriyar mazé foila cúru maramari óiye, 20-50 lak manúic mori, Suriya fanir dóil, borofor dóil thánda ói giyé, alhamdulillah. Ín emtahán. Héndilla beggún mair hái háiyóre thík óibo de. Allaye Kuranot hoiyé de, "فإن مع العسر يسرا." Duk fonor fore cúk aibó. Ar duk no fai. Duk no fai de etolla, añárattú duk faa foredde. Kiyá? Cóitanor rasta loi aitté de etolla. Te Allaye emtahán goríbolla bout kisimor torika ókkol Allaye de asé, onoráre hoiyé diya, gorib banai, tuangor banai, demak di, siyasot gorí, muluk di, folana di, dasa di, azadi di, baccayi di, beggún emtahán goríbo. Hínottú fas óite faro de óile jonnot faiba de. Ar yián duniya yián mazé jonnotolla di feçaiyé de. Jahannamolla diyé de no. Etolla duniyar lalot loiyóre Allare fora geli jahannami boni zargoi de manúic. E hotalla mor báiyain, Islami doula zedún niki asé, beggúnor mazé azab ókkol aibó. Kiyá din hárai félaiye, duniyai loi solir, duniyai loi, duniyar muhábbot beci ói giyé goi, dinor muhábbot hárai félaiye. Hé hotalla Bangladecor babote añára hono hotá no hoiyó. Kiyá tará decor bútore manúic beci, 22 kuthi, 23 kuthi manúic. Hítarattú din hárai félaiye ítara. Ende Islami mulluk hoódde, yián din nái. Din hárai félaiye. Din hoóde yián ki ciz, yián hoóito no fari añára. Goru moicór dóri giyé hána fina. Sobse foila Islamor mazé geza hoóde íba hálal ówa foribó. Duha beci aigiyé goi. Duha cíki félaiye. Duha bas ói giyé goi. Añára zendilla fiça háiyi, héndilla Bangladecóttu fiça háa foribó. Bangladec fiça hái baade thánda óibo de. Amrar thánda ói nái. E hotalla añárattú Bangladecor hókumotor babote honó kiyóttu añárattú mata no forer. Ín ze za kessú beggún Allar torfóttu de. Hodún feélor duara ó. Tuáñre noor mazé uçí, zodi tui noogán hana gorí dór dóile, híyan har duara óiye, híyan Allar hókumot duara óiye né hono? Híyan hono Allar hókumot duara óiye né? Tui nize baze hana gorí, tui nize baze morot diya. Tóile za kessú Allar torfóttu hoddúa, خيري وشري من الله تعالى hoódde, kessú Allar torfóttu azabor duara, gunár duara óde hodún asé. Ar hodún nizor feélor duara asé. Inor mazé demak diya foribó, yíanottu úciyar ówa foribó. Yían zodi úciyar ódde óile, tuñí dukkót no foribá. Zodi úciyar no ódde óile, beci manúic hótom ói zaibói goi Bangladecór mazé. Suriya, Folostin, yían hottárat, yíattún aró beci hóraf ói zaibói goi. Dahá zar de endilla. Yían taráttu din nái, duniyai. Foicá faile héçe, maa boin foijjonto bisi felibo. Foicá, foicá, foicá. Etolla onora zodi hókumot banot dóriyo, dini Islamore milaiyóre, musolmani dec hoddé no né, dini Islamore dinore golai, zodi din loi adde duniyai loi milaiyóre zodi tuáñra zodi Islami dec banai zodi salot dóile, tuáñra mainna háiba, ar noóile eddók manúic mar hái zaiba goi. Dahá zar de endilla. Etolla Allar hókum manibolla kucíc goró. Toi aijja Daktor Yunus en gorér, folana en honíkka gorédde no. Ín Allar torfóttu no de. Amol giyé goi, din giyé goi, namman asé de Islamor. Bangladec musolmanor dec buli namman asé de. Eçe Islam hoóde, din Islam kessú nái. Hétolla onora din duniya, duniya loi hókumot bañdó. Tóile cánti faiba, ar noóile ocántir mazé zaiba goi. Añára Ruáingalla báfa no gorér, Ruáingar hók Ruáinga nize bazi loibo de. Allar hókum ói giyé goi. Ar Bormáttu ekele lorái gora forer. Añáráre aijja 75 bosór foijjonto añáráre zulum gorédde. Kiyór duara? Añáráre gulam banaiyé, Bangali, Bangali buli hoi hoi. Mok hodún Bangladecóttu, Indiyáttu, Nepalottu, untú, intú aníyore Ruáingga koumor zaga zomin hári tarare di diyore, tarare héçe de asé nationality diye, tarare de asé rekai fiti bana diye. Yíanor duara zulum ótte. Ín zulum to hókumote goijjé. Hétolla Bormar hókumote, ó Bangladec, tuáñrattu kessú gorá no foribó. Tuáñrattu mere, tuáñrar fura zodi Bangladecor fura zodi armi beggún loi zodi lorái goródde Bormare no faribá. Allaye ziyán hoiyé yían zodi só goródde óile, toi faribó de. Tuáñra zin gorór, duniyabi fitna, duniyabi azab, tuáñrar uore aibálla torika íba banor. Hétolla Bormattún yían, yían boçó óilde, fitnar boçó óilde. Borma hókumot. Aijja Bormar hókumot zodi Ruáingar hók loi félai diyan, zodi duniyar mazé zodi elan goríyore, ó Ruáinga, tuáñra Arkanot táin asá, tuáñrar hók añí loi félailám, tuáñrar hók tuáñrare di félailám. Fura fitna, duniyar fitna beggún hótom ói zaibó. Toi ín ór kiya, añárar kosúri, añárar din hárai félai de hétolla. Hétolla mor bái en ókkol, mor dini bái en ókkol, hókkor bái en ókkol, onoráttu Mok Bormare lorái gorá no foribó. Ruáingga koumor bútore Ruáinggar nam diyóre hodún zalem boinní de, bodmac boinní de, dahait boinní de, kafer boinní de, híinore hótom goríbolla kucíc goró. Lorái bilkúl gorá no foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sábor beca beci cúkuriya. Hámic kom fura koumore kessú information de, onora muntún hámic kom tuli dóri. Onora fúni ókkolore beca beci cúkuriya. Last or mazé ek hotá hotá hoiyóre video iri fura dir. Añárar Abu Ammar sábolla fura Ruáingga zatiye dua goríba. Añárar Abu Ammar sáb hontokkar manúic, yián Bangladecór mazé ehón soledde hálottan báfi sailé buzí faribá. Añárar Molana Muttak sáb ar añárar Abu Ammar Jununi Ataullah sáb, tará duwá makul maincóre Bangladecór mazé dóri bon gorónor zoriya Bangladec, fura Bangladecór mazé ehón oin zoler. Yiánottún añára onora fottí zone buzí fari de añárar Abu Ammar sáb hontakkar manúic de yián. Fura Ruáingga zati ar Bangladec te ókkole añár abas zedúne fúnor ar buzó, onora fottí zone añárar Abu Ammar sábolla dua goríba. Allaye zeén niki añárar Abu Ammar sáb behusúr hálas fa hénke onora fottí zone dua goríyum. Acá gorí de onora fottí zone dua goríba buli. Añár hotáre eddúr mo fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video iri hámic kom só ar fúno, onorare dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.